UPF asegura membru grupu arte marsiais besik atu sira ne'ebé alegadamente bá hala'o atividade arte marsiál nian iha Indonézia. Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente Xefe Calisto Gonzaga hateten, foin lalais ne'e Unidade Patrullamentu Fronteira asegura membru grupu arte marsiais besik 100 iha fronteira, tanba hakat liu fronteira ho ilegalmente bá hala'o atividade arte marsiál nian iha Nusa Tenggara Timur. Foin lalais mós ita toka kona-ba atividades arte marsiál ne'ebé maka seidauk hotu. Iha Atambua, iha Kupang, lubuk ida ne'ebé maka termina ona sira-nia atividade, sira mai liuhusi tránzitu ilegál nian, entaun ita asegura hela, ita entrega. Lubuk ida parese besik ona 100, ita entrega ona ba Ministériu Públiku ho nia objetu sira, ita entrega. Maibé foin lalais ita, ami simu notísia balu husi Kupang, katak atividade husi Kupang seidauk termina. Ne'e sei iha. Ne'ebé sei iha espasu boot ida husi ita-nia ema hirak ne'ebé iha ne'e atu bele ultrapasa tan. Bele balu liuhusi postu integradu, tanba iha dokumentus. Balu mós se lae parese liuhusi dalan ilegais. Horikalan mós ita kaer tan na'in-tolu ho fardamentu kompletu iha área kompañia Delta nian iha Oekusi nian. Ne'ebé kalan-kalan sempre hasoru ita, i ita asegura, i kuandu iha sufisiente ba ninia dadus kontrabandu nian, dadus kona-ba prosesu kriminál nian, ita halo partisipasaun i ita hato'o hela ba Ministériu Públiku Maliana. Ou bele mós iha Suai, ou bele mós iha Oekusi. Ema hirak ne'ebé maka tama iha ne'ebá, ita rekolla dadus, ita hein, ema hirak mai ne'e maka ita asegura tanba altura sira bá, dala ruma fulan tolu, fulan haat antes bá ona. Entaun ita seidauk prepara, iha tempu atividades arte marsiál PSHT ne'e iha Indonézia. Ita hetan tiha informasaun ida-ne'e i alarma husi komandu fulan ida antes. Mas balu bá ne'e antes, balu bá la'ós tan ida-ne'e, balu bá ho família, depois hela. Entaun, dala ruma difikulta tebes ita atu deteta sira, maibé ita hein sira mai maka ita asegura. I loos duni, sira hein to'o fila, liuliu iha Atambua termina hotu ona, entaun sira fila mak ita asegura. Komandante UPF hatutan, daudaun ne'e Unidade Patrullamentu Fronteira kontinua servisu hamutuk ho TNI hodi kontrola fatin sira ne'ebé risku ba sidadaun sira hodi ultrapasa ho ilegalmente. Ha'u hanoin servisu ne'e servisu junta. La'ós de'it UPF de'it, maibé iha postu integradu ne'e, iha ne'ebá aduaneiru, imigrasaun, karantina, tránzitu, mós ho ita-nia Forsas Armadas, ne'e internu de ita-nia territóriu nian. Maibé mós UPF halo koordenasaun di'ak entre militár Indonézia, liuliu iha setór leste nian, iha Armada 12 Kostrad, mós iha parte oeste nian, ne'e Armada Aéreu nian, ne'ebé mak ita sempre komunika malu ho kolega Brimob sira, ho polísia sira, i ha'u rasik mós ha'u konsege hasoru autoridade hirak ne'e, ko'alia asuntus kona-ba tránzitu ilegais sira, bens. Fó hanoin fali katak antes ne'e liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova ona projetu rezolusaun governu nian ne'ebé kontinua suspende ensinu aprendizajen no prátika arte marsiais to'o loron 31 fulan Dezembru tinan 2026. Desizaun ne'e kontinua rezolusaun governu númeru 45/2023, loron 10 fulan Novembru, ne'ebé prolonga ona tutuir malu, liuhusi rezolusaun númeru 17/2024, loron 24 fulan Abríl, númeru 60/2024, loron 7 fulan Novembru, númeru 22/2025, loron 7 fulan Abríl, no númeru 77/2025, loron 17 fulan Dezembru. Juliana Maria, GMN.